Mga kahabi, adi, karuyag ko kunta iripat. Posible nga di, oh. Didi or adi, mga porcelain in hiya. Iripat. Kasi diri na healthy it iya dahon. Indication iton nga it iya gamot diri na nakakahinga. Adi hit ilarom. So, tatanggalon ta hiya. Pagbabag-ohon ta naman hin medium brass. Nga pwede kuan ha iya ibutang para magmaupay na liwat ini. Hamurawon in hiya. Ini nga klase. Gutiay la in hiya, hamurawon. Adi, waray na dahon. Gin-defoliate na anay. Guys, adi na hiya. Ginripat ko na ngadi. Asya na niya na hiya. Pagpaparabungon na la ini. Pansin niyo, gintanggal ko an dahon. Kay basta nagriripat ngani bonsai, kailangan talaga tanggalan it dahon. Kay para magmadagmit it iya pag-ugat. Kay kon may-ada dahon, danay nade-dehydrate hiya. Kay siyempre, gamot. Wara man hiya yana, bag-o man hiya nga ginbutangan hin tuna. Happy bonsai!